Madihita salut na kadamang do dainang na hinolonga di baga sa Tuhan ta Yesus Kristus damen itu hamma na totong madungani salu aka parngulota tarlumubima tu aka dungan nami aka si solhot aka ale na di bagasan si taunon ala ni bencana alam na masa di tonga-tonga ni luata Tuhan matotong madungani jala mapargugoy hamuna. Amanginang adorang sotaruli hita di hata ni Tuhan di bagasan partikianon marsada ni roha mahita martangya kita. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha imana mga ramoti ati-ati doho pikram muna di bagasan Jesus Kristus Tuhani. Amen. Hurian ni Tuhan, hata ni Tuhan na tolhas tuhita, diene may siyan buku panurang Mika bidu pitu, mamuka may siyan aya pitu, masoho may sa tuaya 10 tolu, asa tajaha maamanginang odo hata ni Tuhan. Alay ang guau manatap tu Jehovah do, jala dihalungut rohakku do debata ni hatuaku, say tanghono ni debatakku doaw. Unak ko marlas ni roha alimusuk kumidaaw. Ay tinggang peaw sa hehedom aw muse. Ay hudul peaw nuwaing di bagasan ahulomon. Jehovah do panodang diaw. Usungok ko do rimas ni Jehovah ay do pa iba na doaw mardosa. Paima di badahon iba na badakku, jala maruli uhum au di bahen. Saya tugon na doaw sogot tu hati uron, idaw kudo hati goran na. Alay idaw ni musukku may sogot, jadi hukupan ni haurahon buhina, iba na ng madok tuaw. Di dia do Jehovah debatang. Marsobu-sobu mamatakku marnida nasida, dukona lutak songo gabbo dialaman. Nungaro ari patpaulion di parikmu, ari paholangan ni patik doi. Ari harorowan ni halak doi tumopot ho siyan Asyur, do siya nakahuta ni Mesir. Jala siyan Mesir sa rodi batang aek, jala siyan laut tu laut, jala siyan tor tu tor. Alay gabi halongonan matanoi ala ni pangisina, binahin ni parbue ni pabahenan nasida, ido yang usaha. Amang inang dihita sa luhut na nanulunga di baga sa Tuhan ta Yesus Kristus, secara pribadi martabat-tabat do lumun ni rohanami, mamereng na masa tuak kadungatan na marsi taunon, nahona banjir bandang, nahona banjir di akainganan na asing, ala naro udan mga latak di tonga-tonga ni Portibio. Buasa martabat-tabat lumun ni rohanami, takasma hupay tiutami na masay. Gudang do na peduli. Gudang do na maleroka. Jala gudang do na mangurupi. Dang tapung kiri. Alay adong do na mangurupi dang siyan nasa roha do pikira. Isarana songonaka petinggi-petinggi di negara ton. Kabering amang inang. Sompak do na sida marputo. Laho ima paburnang-burnang diri. Laho piral. Pabahenan na sautik. Alay. Molo paduhan na gudang. Adong do musena pencitraan. Pura-pura dituh maboras. Diputo. Adong musena pencitraan. Pura-pura payas sujabu.
Hapet ditiki disukun bahasa terjadi akan nama saon. Dang boy dialusi. Justru alusna. Dang mabahen lam sabam roha. Justru jut dita gabe tarimas. Amanginang, oma akka pangalahon na masa di tonga-tonga ni negara ton, nagabidang adongbe hasit tongan, naso adongbe ima kepedulian na toho, jala naso adongbe di tonga-tonga niya kaparnguluon, ima partogi ipa tudun hati gora. Hobartu sitong na. Akan namar si taunon. Duk di aina sida. Alai. Gudang nanaing mangurupi i. Marlas ni roha. Digijang di si taunon. Akadumatay. Hurian nenolonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan turpu jamita na satu ita di apala partikyano. Hampir sarobang do na niadupan panurirang mika di hati hai. Buasa hamidokon hampir sarobang di zaman ni panurirang mika takas do di bereng ibana akapartogi ni bangso ni debata bangso Juda. Dan gabe pasabab merohani ala Juda. Di parmiam-miam nasida uhum. Di parmiam-miam nasida akka hati gora. Malin di bagas jorope. Dan patari daun hamalimona. Justru nasida do. Mangulang akka nasona dinggang. Mangoto-otoi. Mamusa. Mangalului akaparutungan siang salhut namar si tauno dikritik panurang mika masaluhut na pangalaho ni akapartogi jala ditogion panurang mika ma saluhut na ima bangsoi asa holamar pakirimo tu debata samping debatado na mangurupi debatado na madauni akka arsak debatado na paluakon, jala debatado na madongani na sida di tonga-tonga niya kasi taononi. Tu debatama di togion panurang mika, bangso ni debatai, asa totong na sida hok makaporse Tuhan, molotung pe akapartogi di nasida, lipe, sian atura do ruhut, do patik ni debata. Amanginang, nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan bidu pitu ayat pitu. Di hatan itu hata di apala partikyanon. Takasdo di patudu kon panurang mika. Pos nirohana pay mahon pangurupin ni debata. Di do ibana do. Alay ang gowaw manatap tu jahuba do. Jala dalingutan rohakku do debata ni hatwaku. Say tanyonokku. Say tanyonon ni debataku doa. Panurirang mika sadar do ibana. Dang ulaw namura. Mengubah situasi na maulon. Dang murah. Dang ulaw sadari manang dua ari. Ala dirajumi panurang mika do. Dan ulaw sadari manang dua ari. Mengadupi akka si taunoni. Say dipapos ibana marohana say marpakirimo maibana tu debata. Di bagasan sabam ni roka. Na porsia do ibana. Monotung pedang ulaw sadari dua ari. Akka si taunonon. Alay. Dang pasobun ni debata ibana mengadupi akasi tahun ini. Dang pasobun ni debata jolma partigori totong nasida targogo alanya akasi tahun ini. Marwaso do debata jala martinangi do debata jala ikut urupan di debata do saluh na nasida. Amanginang
Nenlonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Bangada jumian na paduakon. Na pinatudun ni panurang mika. Marhite-hite jamitao. Siyan ayat na pawaluhod do ayat pasiakon. Disadari panurang mika do musenang. Aka dosana. Dido ibana do. Unak ko malas ni roh alimusuk kumidaaw. Ay tinggang piaw sa hihido muse. Ay hudul pianuay di bagasan hahulomon. Jahuba do panodang diaw. Usungok ku do rimas ni Jahuba. Ay do pa ibana do amar dosa. Paima di badaon ibana badakku. Jara marui uhum aw di bahen. Say tugun na do aw sugot. Tuhati uron. Idaw ku do hati goran di mata. Dia sadar bahwa ada kesalahan dan dosa. Karena dia percaya saluna akka si taunoni di paluas di bata. Dada ala partigor nasida. Alai ala namar dosa do nasida. Molotumpe nasida gabe marlas ni roh akka musuna. Jala gabe di ejik nasida. Mika dengan sadar mengakui keberdosa. Alena luar biasa amangina. Porsia do ima panurang Mika. Nadongana ni Jahuba do ibana. Di tonga-tonga ni hahulumoni. Manang di tonga-tonga niya kasih tanoni. Bagin na patuluhon. Na niajarhon ima panurang Mika. Na pinatudun ni panurang Mika. Porsia do panurang Mika. Na ikot ima urupan di debatado na sida. Jala oma nagabisa da barita las ni roha. Nang tuhita gaduk marsada sada. Na urupan ni debatado kita. Mangadupi salun akan amasal. Amanginang. Marhite-hite jami taon. Nang pinaingot ni debatado hita. Hobat o jahan. Marpakirimo tu debata na paluahon. Na parjolo sa hali. Ditogyo jami taon do tu hita ganuk marsada-sada. Asa totong marpakirimo tu debata. Buasa hitay ko marpakirimo tu debata. Dang na pinasobu ni debata hita. Au bereng do manginang. Piga-piga ka video na viral. Taringot na masa di Sibolga tapteng do sekitarna. Hubereng masa da video na tua-tua say di ukar iba nama tanoon namok nang masursuron mga lului buruna. Lungud doroha do iba manete ilu mamereng nama say. Ahamadi do imana tua-tuay Tuhan patuduhan huasom. Patuduhan mo jijak mo. Na pinangido ni na tua-tuay dang biasa manguluburunay. Alay na dipangido iba na sa sitong na. Monotumpe bakke ni burunay jupang di iba na. Ngatung sabam rohana. Na luar biasa na amanginang. Di tonga-tonga ni si taunoni. Marpos ni roha do iba na tu di bata. Dang lipe haporsyaon na. Tu di bata do totok iba na maporos. O bisa da parsiajar na arga. Tu itagat marsada-sada. Secara khusus kami sadiri secara pribadi. Hurajumi kami doi. Mungkin dang songo gogo ni amatay kami. Jalayak kik kami. Molo mangasaw na dirion na do amatay. Dang margogo. Alay ditangiang ni amatay hubereng di videoi. Tuhan Yesus. Patuduhom mahwaso. Sabil di hoalimana. Bustaki. Sabil ibana martangiang. Nakuwo to memang. Manang nang jupang do ima burunay. Manang nang jupang.
alai ditang yang diibanai di posni rohanai marpakiri mo tu debata begitu luar biasa. Nah kita pe kosongan itu amangina. Jadi apa masa di tonga-tonga nya kapar ngoton. Ikon marpos ni roha do kita naik kodonganan ni debata, naik komanata debata, naik konima urupan ni debata kita. Mengadupi akan masa di tonga-tonga nya kapar ngoton. Unang gabe tanggal hapor syota. Alenia kasih tahu na masa. Na paduan amanginang marhite-hite jami taon nang dipasah do tuhita ganuk marsada-sada asa totok kita di tonga-tonga nyaka parngoluon menyadari aka keberdosata jala olo pau baroha. So nari nga budak kejol madang menyadari kedosana. So nahudoko kai menakaningan akap jul mana pencitraani. Orang-orang yang mencari nama di atas penderita orang lain. Itu harus bertobat. Nguladong siya kita amanginang namar pangalau si songoni dia pala partikelnya bertobat. Karena itu tidak diinginkan oleh Tuhan. Tuhan menginginkan dari kita sesungguhnya mau mengakuin dosa dan mau bertobat. Memang gudang do nama sesunarion akhirnya apa? Songonima ketua BNPB edo imana isarana dang songoni mana di sosial media paktana dang pola songoni ahane edo imana ujungna minta maaf imana salah edo ko imana alai syaro hado da minta maaf ima nariko rajuma mana ala na diserang netizen do ibana. Kita juga harus demikian Bapak Ibu. Sering sekali kita seperti orang-orang tersebut dan syarohatta ale marhite-hite hatan itu hanon nang ditogiut debatado tuhita ganuk marsada-sada jolma namar pakirimo tu debata na paluahon ikon ono do ibana di tonga-tonga nya kaparngulona dia mau minta maaf sian nasa rohana pauban rohana asal manada debata di tonga-tonga nya kaparngulon. Supaya apa? Supaya ketika kita mau berubah oleh karena kesadaran di dalam pertobatan kita melihat secercah harapan yang pasti yang dipertunjukkan oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Nah parpudi sehali amanginang adong dotong cerita nami. Adong ma tong sada keluarga. Nah disibulka. Mar telepon may mana tua bangna. Idok ma mengelu may mana. Dakko na bajir niyan hami. Aletong dorugi hami. Nina. Kebetulan na sida pengusaha grosir. Dido abang nong ma buasa. Ala na habis do sudinang di jara ugasan nami. Di buah akadongan nina. Ama dido abang noni ma tu nasida. Martua do pehuanggia. Molo diwa jolma nasan adong diho. Bui mangurupi nasida gabi mangulu. Gabi butong nasida. Daripada honaihian ima usahami dilonokon abolong sudena dan maripola tuna asik. Nina alini iko madok moliate do tutukan. Mungkin ko magabi perhatian di debata nagabi mangurupi nasida. Jadi unang bereng soal imana di jaranai ale bereng ma marhite-hite naso na dia ay aka usahamu. Gabi boy mangurupi na asing. Boy gabi jol manamali gabi butong. Boy gabi pagajakot umurnya kana asing. Nina. Molo pola ima dia ayket. Da adong na bodi urupi ho. Di sisa derma ima tehenin. Amang inang. Di bagasan minggu apen pakirimonon. Panomono-monon.
kita mau membuka wawasan kita atau iman kita. Mungkin memang kita menganggap itu masalah, kita menganggap itu persoalan, kita menganggap itu ibaratnya akasih tahu. Alai moloi mata rajumi hata di abang nanak kaningan, ternyata bu imana mangurupin asik. Jadi di minggu apenon amanginang, sekecil apapun yang bisa kita lakukan sebagai aplikasi daripada iman kita dalam penantian Kristus ini harus kita lakukan. Sekalipun itu mungkin merugikan kita secara finansial, secara duniawi. Sekalipun itu mungkin membuat kita gondok secara duniawi. Tapi kita mampu bermanfaat bagi orang lain. Itulah yang diinginkan oleh Tuhan. Oleh karena itu amanginang nenonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Unang berajumi hita. Selalu akan masa di hita. Holang buran di lebata. Aleta rajumi ma. Akan masa sa luhutna. Mungkin cara ni debata mama kulingi hita. Asa marpos di roa hita tu debata. Asa tapatugu haporsyota. Asa hulamat pakirimu kita tu ibana. Jala tapati pataridahu mapakrimot tai. Di bagasan pangalahon na denggan. Hobar tulomo ni rohani debata. Amin. Martanya kita. Muliate upasa ruan nami tuho debata nami. Debata Jehovah debata pengrohan na sumurung. Di basa-basam di asin ni roham na totong di lehom di tonga-tonga ni ngulu nami. Taruli hami Tuhan marhiti-hiti hatang. Dito gyoko hami. Asa marpakirimon holang tuho sabing di tonga-tonga ni ngulu nami. Ajari hami patupang saluhnay. Muliatin madiho Tuhan nami di bagasan Yesus Kristus. Martanyang totok kami tuho. Amin. Horas madihita kadamang dainang. Selamat apen. Selamat mapakirimon hulang tu dibata. Sabik. Tuhan ma nama masu-masu hita salhuna.